بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Wonosari. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè abdhina amolja'aghi para musyrif, musyrifah, ustad, ustadzah yang berada di naungan Pondok Pesantren Al-Ghazali, Darul Quran Al-Ghazali. Sè abdhina amolja'aghi para wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama mengikuti rangkaian acara mènangka penghargaan, pemberian penghargaan, bân sekaligus i'lan dari para huffaz sè malar moghâ hafalanèpon dhâddhiyâ sèttong sabâb sè hafal-hafal Qur'an akhlakka sajân bhâghus. Orèngnga sajân tako' ka Allah. Bân bânnè namong hafal Al-Qur'an, tapè jhughân bisa faham bân ngamallaghi èssèna Al-Qur'an. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, penghafal dan orang yang hafal Al-Qur'an ka'dinto mendapatkan reward luar biasa dari Allah. Kaulâ ajunan ampon ngaghâli dhimèn, pernah diumumkan oleh Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata Allah nèka andi' keluarga. Ahlina minan nas. Jadi punya keluarga dari manusia. Tapè jhâ' maknaè letterlek, ghi. Kemudian, sèra keluarga Allah dari manusia itu adalah orang-orang yang mengamalkan Al-Qur'an dan ahlul Qur'an. Ka'dinto reward terbesar. Jhâ' la keluarga kan berarti kan rèng dâlem. Lerres ènggi? Ya, mon rèng dâlem kan berarti salamet, jhâ' la rèng dâlem. Kadhi para masyayikh ka'dinto para rabu mènabi rèng dâlem sè jelas bâdâ tempat VVIP. Lerres. Kaulâ ajunan sè bâk war-ngalowar ghi ekonomi. Sampè' Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ulama di Rusaifah yang sangat luar biasa, ajelasakin bâdâ tello', ghulâ nambâ'na dâri Habib Lutfi sèttong, berarti bâdâ empa'. Said Muhammad adhâbu bâdâ tello' orèng ka'dinto sè dâlem kobhurra ta' ancor bhâdhânna. Kèng ètambâi sareng Habib Lutfi, sèttong, berarti bâdâ empa'. Sèttong, orèng sè matè syahid aperrang è jhâlân Allah. Kèng adâ' mangkèn, pon. Adâ' mon è kanto adâ'. Demo sè bâdâ. Sè mosangèn kèra. Sè ademo Allahu Akbar, polisina Allahu Akbar kèya. Dhâddhi malaèkat posang kemma sè syahid rè. Tèka ampon, ampon tèka. Anu bhâi. Aperrang bân napsona bhâi. Dua, orèng sè matèna ka'dinto, sèdhâna ka'dinto, ghi' masa odi'na ka'dinto lebur adzan neng è masjid. Dhâddhi kang tokang adzan ghâruwa ta' rosak bhâdhânna ghâruwa. Wah, sampè' tokang adzan ka'dinto para rabu sareng Ghustè Kanjeng Nabi èsebbhut atwalu a'naqa, palèng lanjhâng lè'èrra ghu'-lagghu' è kiyamat. Dhâddhi yaumal mahsyar lè'èrra palèng lanjhâng. Ka'dinto para rabu ulama khilaf amaknaè. Bâdâ sè adhâbu palèng lanjhâng, palèng fair ka Allah. Sè laèn keccot kabbhi. Tokang adzan nang-tennang. Dhâddhi lè'èr berarti jhâng-lanjhângan. Èngghi kan? Dhâddhi sè laèn ka'dinto keccot kabbhi. Tako' ka Allah. Tokang adzan nang-tennang. Dhâddhi berarti lè'èr jhâng-lanjhângan. Bâdâ sè amakna lanjhâng ongghu. Aponapa ma' èpalanjhâng ongghu? Karna ghu'-lagghu' ka'dinto neng è mahsyar bâdâ orèng sè tasellem dâri pellona dhibi'. Tokang adzan aman, jhâ' lanjhâng. Èlem kobhur nèka ta' ancor, bhunten. Ta' ancor. Èarghâi bân Allah. Karna cè' tokang lok-olokan orèng malè ngadhep ka Allah, kan begitu kan? Sè nomer tello', para rabu, sè hafal Al-Qur'an. Nèka ta' ancor bhâdhânna. Ta' ancor. Kamma sè kala embiyan ya torè pon. Matè aperrang ta' mungkin lah. Adâna nèser binè'an ta' kèra bisa adzan. Ngafallaghi, dâremma rè, towa ghâllu ghi. Salah towa ghâllu. Duh. Penghafal itu kan macamnya ada empat ya. Penghafal itu macamnya ada empat. Setelah saya teliti, pertama, cepat hafal, lama hilang. Ini kan na'-kana' gini. Cepat hafalna, abit èlanga, cekka'. Padâ bân ngokèr è tas bâto kan niku. Ya niki kan. Bâdâ cepet hafal, cepet hilang. Cerdas otaknya kèng rang-rang ngajhâr. Maroja'ana ta' endâ'. La apal, non, sret, ollè du lembâr, sret, ollè du lembâr. Kèng maroja'an ta' maroja'a. Ta' bisa, ta'? Bâdâ, ma' ta' nyaman, pon. Sè ghi' buru ghâruwa. Kemma tokang anu. Aroko' apa ya, aroko', aroko'. Biyasa san la nyaman, wae, bâ. Bâdâ lama hafal, lama hilang. Sapa? Orèng nèka sè ta' cerdas, tapè bhâjjhreng ngajhâr. Bhâjjhreng ngajhâr. Sajâèpon istilana Abuya Said Muhammad, sabatul ilmi bil mudzakarah. Jadi tetapnya ilmu itu kèng polana terros bhâjjhreng ngajhâr. Kènga'è ghi, ilmu nèka cerrè' lho. Cerrè' ilmu nèka. Sampèyan jhâ' thèng-ngènthèng. Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak. Ilmu itu akan memberi sesuatu yang akan memberikan separuh kepada dirimu jika dirimu itu seluruh hidupmu diberikan untuk ilmu. Cerrè' ilmu nèka, apa polè pajhât thèng-ngènthèng, jhân ta' ollè napa dhâggi'. Pon. Tèngghi. Bâdâ panghafal ka'dinto para rabu, lama hafal, cepet hilang. Sèra, gini kawan. Sebagian expired, expired. Po-seppo. Bilâ bâdâ hafalan, abit hafalan. San kalowar dâri pangajiân, enga', bân. Ya adalah. Nah. Ngghi, ngghi, betul kan? Bhender ya? Arasem ya? Ngghi padâ bi' ghulâ. Ngapalagi. Jhâ' kètab dâlâ neng è mobil, ètekko èbukka' polè. Pagel. Apa la? Anu, lemmot la, yu. Lemmot. Sajâèpon Al-Imam Al-Baihaqi neng Syu'abul Iman, salah sèttong syarat orèng nyarè èlmo ka'dinto adalah al-faragh, punya waktu luang. Dhâddhi, aponapa Sayyidina Umar ma' adhâbu, "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Bâdâ sè maca, "Tafaqqahu qabla an tasudu." Bâdâ sè maca, "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Perdalami ilmu agama itu sebelum kau diangkat menjadi pemimpin. Ya, malè pong-pong ghi' ta' sibuk, pabhâjjhreng ajhâr. San la sibuk, ta' bhâjjhreng. Padâ bân nèka nè. Bi' ghulâ èberri'na kias, nè, kias. Kenapa Nabi Muhammad itu bersabda, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fi syiddah"? Kenallah kamu kepada Allah ketika dalam keadaan santai, tidak ada musibah, tenang. Pabânnya' wirid, pabânnya' dzikir. Jika kamu nanti mendapat musibah, Allah langsung turun tangan, langsung kenal, memberikan jalan keluar. Kalimat ini sederhana, tapi dalam pemaknanya itu dalam. Kenapa? Sanèka. Orèng ka'ènto mon ghi' tai-santai, kajâpo' maghi maca'na apa bhâi. Qur'an, maca sholawat, maca istighfar, maghi abu-ibu kajâpo'. Kèng mon la musibah, panik. Enga' ghi' corona varian apa, Delta apa. Orèng sè matè pètto', lèma' samalem. Dâlla ta' tao sè èbâca. Bâdâ dâri dâlem bârâ' aberri' èbâca. Dâlem dâjâ èberri' bâca. Dâlem lao' èberri' bâca. Dâlem tengnga èberri' bâca. Ghun karè dâlem attas ta' aberri' èbâca. Dâlla posang, kemma rèya. Oh, jhâ' la bingung. Biyasana orèng ka'ènto mènabi ghi' bâktona santai lèbur adzikir, lèbur adzikir, ghu'-lagghu' mènabi kapèpèt ka'ènto ghun karè nyombut. Conto, Perang Badar coba, Nabi Muhammad du'an, kan du'a emergency. Moso èbuwân, pasokna Nabi Muhammad neng 313. Mangkana sampèyan mon ca'-bâca'an jhân mon terro mandhi, ca'èpon sè bhâkti mandhi, 313. Mon ghulâ rèng ta' patè tao bab nèka. Mon Ka' Bakir. Karo tokang sarèn mal-amalan bi' ghulâ lambâ'. Sampè' ghulâ sè pas ollè binè ghulâ nè èberri' duwâ kassa ghulâ. Sè ta' endâ' lambâ'. Mangkèn wah noro' malolo. Panèka padâ, anu, banyak cerita mon bân ghulâ. Kalambhina ropo-ropo lambâ' bi' ghulâ. Ka' Bakir kèna. Pon, pèrengngaghi. Temmo, padâ dhâddhi kèyaè. Sih. Aèng padâ kana. Padâ mosona aèbuwân. Pasokna Nabi Muhammad 313. Aduh, canakan. Kala rè. Ta' bisa. Langsung, Pak. Jhâ' emergency. Nyaka'. Mènabi perang samangkèn kala, ta' kèra bâdâ rèng nyembâ ajunan polè. Marè la. Cè' nyaman. Du'a kepepet, cerita. Gara-gara du'a ges nol ges panèka, kan ges nol ges kan nyaman. Gara-gara du'a singkat padat seperti itu, maka kemudian Allah menurunkan bala tentara malaikat aperrang bân moso. Ya lobâr jhâ' malaikat. Pas kopasaghi. Lobâr. Sanèka ghi. Dhâddhi sampèyan mon anu, kennèng pèt-pèpèt. Ghuru polè nèka hadis sahih. Hadisul ghar itu. Tello' orèng itu. Ta' kepèt-kepèpèt kok. Èngghi. Tototop anuna, maso' ka dâlem ghuwâ, patototop. Grebek. Sè tello' pangoca', "Bucco' rè. Bucco', bucco', bucco'. Bucco' rè, bucco'." Ini bener, andi' kakowadhân apa ducco' rèng ghuwâ, ya? Ètotop. Ayo bukka' dâ' remma mon la tatotop. Ih, èangka' tanangnga ghântong sèttong. Abdhina pernah andi' kabhâghusân, èbitong ghântong sèttong. Mènabi kèng ètarèma sareng ajunan, congo' dhibi' neng Riyadhus Shalihin, kaulâ ta' anu-anu, tako' dâlla ojhân rè la, rèsè'. Kaulâ ghi' buru apidato ta' temmo dâ' remma dherres. Sarang jân dherres. Ta' onèng mon kanto nè, macora' mandhi Ki Zakaria. Dhâddhi, kaulâ acarèta sènèngnga. Abdhina andi' kabhâghusân begini, anu, andi' amal soleh, andi' mènabi ètarèma, ya Allah, bukka'aghi. Sret, bukka' sakonè'. Mator sèttongnga. Abdhina andi' kabhâghusân sakènto, sakènto, mènabi kèng ètarèma, bukka'aghi. Sret, sènèngnga. Emergency. Betul. Apa mon bâgi ca'-bâca'an nènga' sè bâ' nambâ? Embiyan mon pas ghi' amal-ngamallaghi parappa'na tatemmo bân moso, wa ilahukum. Ècocok adâm, ya. Hah? Bâdâ moso nèng è adâ'na la peddhâng lènga' nèng, Bang. Bismillahilladzi la yadurru. Apa tol ges kadâ'? Paham, ghi? Jadi begitu. Mangkana sampèyan, pong-pong ghi' pottrana ghi' nè'-kènè' ghellâ', dukung. Beri semangat. Ghi? Mon masalah biaya, ètangghung bân Allah. Kaulâ pernah mangghi nèng Al-Manhajus Sawi, kassa thariqana Ba Alawi. Bâdâ sèttong dhâbu. "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Allah itu menanggung rezekinya orang mencari ilmu. Nemmo, pagghun, nemmo. Jhâ' rèng kèng èman, lu. Emmas atong-krontong. Ta' andi' biaya sè mamondhuk ana'. Emmas jârèya apa? Bhender, bhender, bhender. Bâdâ tadâ'? Possa'. Sapèna tello pasang. Limusin. Mamondhuk ana' ta' kowat. Kan berarti èman. Èmanan ka sapèna. Hah? Kaulâ lambâ' ta' parcajâ mangghi'in sèttong ibârât sanèka. "Sayati 'alan nasi zamanun la yu'addiba rajulun jarwa kalbin khairun lahu min an yu'addiba waladahu min sulbihi." Kaulâ ta' parcajâ lambâ' nèka. Akan datang satu zaman kepada manusia di mana orang lebih peduli mendidik anak anjingnya daripada anak sendiri. Kaulâ ta' parcajâ lambâ'. Ma' ongghuwân satèya. Èmanan ka sapèna. Budhu'en mano'en èpakanè. Mano'en koco' èram-sèram. Hah? Ana'na dhibi' mangkadhâ mènta sango èghighiri. Sango malolo, ta' teppa' jhâ' rèpot. Ghânèka mon nyang kaulâ, kaulâ segghut mator nèka. Ghânèka teppa' keppa', sè lebur ka bu-obuna mano'en sampè' ghighir ka ollèna mano'en. Jhâ' kopa', Bu, teppa' lakèna empèyan dhâggi'. Allah, bânnya' nga' nèka pangèn nèka. Ma' lesso. Ngghi, ngghi. Bâjâna nga' empèyan nèka, dinana pola mè' eppa' sè budhu. Dinana, dina makè embu' sè budhu. Pola mè' bân ghu'-lagghu' dhâddhi rèng molja. Kan begitu. Ghulâ ghi' ta' toman mangghi'in. Sènga' yâ, Jong, mon jhâ' nodhu-nodhu sèngko', bân. Engko' malèng, sènga'. Bân kodhu dhâddhi rampok, bân. Ghilâ jârèya. Hah? Mala mon can ghulâ, mon ana'na dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu toko kèng karna alèm, eppa'na bân embu'na mèlo ro'om. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Ra'aital ilma sahibuhu karim, walau waladathu aba'un li'am." Kau pasti menyaksikan orang yang punya ilmu itu mulia, walaupun dilahirkan dari keluarga yang tidak mulia. Eppa'na bân embu'na bhâjingan, namong mènè ghun bhâjing, tengngè. Sampèyan nèka makè bânnè pottrana kèyaè, ada kesempatan. Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamanih wa fir'auna zamanih. Seseorang itu, siapapun saja, punya kesempatan untuk menjadi wali kutub di zamannya dan bisa saja punya kesempatan menjadi Fir'aun di zamannya. Jadi Fir'aun nèka ta' notop. Ghi' bâdâ pendaftaran. Fir'aun nèka bâdâ pendaftaranna. Wali kutub nèka ghi' ta' notop. Apalagi wali murid. Kaulâ minta tolong, Pak, Bu. Ghellâ' non, ghi, saporana, ghi, Bu, ghi. Sampèyan nèka jhâ' sampè' ngoca', "Dhu apa, Na'? Bâ'na jârèya ana'na rèng tanè, makè mondhuk bân dhâman pagghun dhâddhi rèng tanè." He, ta' ollè. "Bâ'na ta' kèra dhâddhi apa, Na'? Eppa'na bâ'na rèng tanè." He, ta' ollè. Sèra bhâi, sèra bhâi. Punya kesempatan, kok. Punya kesempatan. Allah mon kadhung aberri'na pangkat ghumanteng èngghi jhâ' pottrana pasèra. Betul? Apa èngghi? Mangkèn sè neggu' mè' kèra ana'na sapa, nè? Jhâ' kaulâ kèng tersesat dalam jalan yang benar. Anu, kèyaè bânnè pottrana kèyaè. Anu, bu nyai bânnè pottrana bu nyai. Jhâ' kaulâ mellas lambâ'. Kan ngakan ka kakan nèka. Ya, ya, ya. Sesem-mesem jârèya. Apa èngghi kaulâ ngala'an lambâ', ngala'an nasè' andi'na kakan nèka lambâ' dâri Cantèng. Kaulâ ta' mellas lambâ' kaulâ. Molaè Sanawi Aliyana. Pak Abdussamad almarhum. Èngghi. Wah, kennal bân Ka' Bakir, kaulâ segghut ngampong kaulâ. Pokok ghulâ mondhuk ollèna ngampongan. Dhâddhi ghulâ mon bisa morok nga' nèka, Tad Abdus Samad mèlo. Pak Bakir ghuru mèlo. Jhâ' rèng ollè nampong. Bhender, bhender, ghi. Iyâ, jhâ'. Iki orèng odi' nèka sanggup alonca', Pak. Alonca' dâ' remma, jhâ' rèng odi' panèka pajhât osalaona. Mangkana èkoca' tarbiyah. Dhâddhi pondok pesantren itu tarbiyah. Syekh Baidawi ka'dinto adhâbu, "At-tarbiyatu hiya tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an." Al-Imam Al-Baidawi adhâbu, "Tarbiyah itu adalah menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap." Mangkana orèng ka'dinto jhâlânna ka'dinto naè', kan lesso, penuh perjuangan dan pengorbanan. Sehingga Ibnul Qayyim Al-Jauzi kan sè andi' kètab nyamana Madarij As-Salikin. Jadi gitu. Dhâddhi orèng ongghâ ka Allah, ka Allah nè ongghâ bânnè toron. Iyâ mon ongghâ kan lesso. Masa ta' tao nè, iyâ. Jhâ' ghulâ ongghâ kan nèka lesso. Jhâ' sè mabâ'ân lesso. Dulu apa, bân, Bu? Mon, paham ghi, Bu, ghi? Pak, ghi? Ayo, semangat, pottrana sampèyan dhâddhi orèng molja. Kong-langkong mènabi pottrana ajunan pas hafal Al-Qur'an, sè ghu'-lagghu' ka'dinto sè èwisuda bânnè ghun pottrana, rèng seppo duwâ'na. Èwisuda è ka'emma, è sowarghâ, ulbisa walidahu tajan min nur. Allah. Ulbisa walidahu tajan min nurin. Èberri' ka mahkota, ghu'-lagghu' rèng seppo duwâ'na, tajan mahkota min nur dâri cahaya. Pas ghu'-lagghu' eppa'na bân embu'na pas ngoca' sanèka, "Anapa abdhina ka'dinto ma' èpamolja ngadhi ka'dinto? Anapa abdhina jhâ' rèng abdhina ngalakon?" "Ana'na bâ'na hafal." Kèng sènga' la, Qur'an nè kesset la. Walaupun Al-Qur'an nè ghâmpang hafalna, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr," tapè Qur'an ka'dinto èsebbhut dâlem Al-Qur'an ka'dinto padâ adhâbu, "Qaulan tsaqila." Sènga' la. Sènga'. Berrâ' nè Qur'an nèka, berrâ'. Bahkan nèng dâlem sèttong hadis, Qur'an ka'dinto jhâ' pon padâ bân onta. Dhâddhi mon talèn ta' pa'-sèpa' ongghu, buru, kesset Qur'an nèka. Terutama ka maksiat, lè'-alè' maksiat. Samangkèn maksiat nèka bânnè ghun maksiat sè kalowar, maghi buksiat kalowar. Bhender, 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 ghi? Oh, maghi buksiat kalowar mangkèn. Sè maèlangan nèka, maèlangan hafalan nèka. Astètè. Iyâ, mon la seppo, iyâ torè la, Bu, Yasin bhâi, mon. Yasin bhâi alèng-lènglèng tèngghi. San la shaihatan wahidatan. Kan bâdâ bârâmpa shaihatan wahidatan, bâdâ tello'. Bâdâ fa idza hum, bâdâ ta'khudzuhum, alèng-lèng polè. La polè kaadâ' polè. Ma' ta' lemmar Yasin nè ta' iyâ, wah. Walau nasya'u bâdâ duwâ', bâjâna la tamasna, taporop ka la masakhna. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, taporop ka subhanalladzi biyadihi. Padahal bâdâ fa'an bâ èlang. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ya, pas sadaqallahul adzim. Pahancanan ma' lekkas Yasin nèka. Jhâ' èbâca saparo. Èngghi. Qur'an nèka rip-mirip. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu padâ tello'. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nèka padâ tello'. Bâdâ sè, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bâdâ, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Bâdâ, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Tello'. Sampèyan bâdâ hafalan Qur'an, pas ètes, pas tapalghâ. Dah, iyâ. Dâ' anom, yan. Coba mara ongghâ. Mon ta' to nyelat, to, iyâ. Itu pun ayat Al-Qur'an ka'dinto terulang itu oleh ulama masih ternyata èpangghi. Arapa rè ma' èulang tello kalè? Enga' kullu nafsin dha'iqatul maut. Bâdâ kètab nyamana Ad-Durratul Fakhirah. Ka'dinto Al-Imam Al-Ghazali adhâbu, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Ka'dinto terulang tiga kali karena ternyata omorra makhluk Allah ka'dinto sè bâdâ masa aktif nèka tello' macem la. Mon laèn adâ'. Bâdâ masa aktif maksud, bâdâ ajhâl la. Sèra'an, tong, manossa. Dua, jin. Tello', malaèkat. Laèn nèka napa can rèng kanto, pon? Dhisa napa? Tangsel. Apa can rèng Tangsel? Ajâm, apa can rèng Tangsel? Bellî satèya, matè satèya. Apa polè? Apa polè jhâjhâlâng, adhu, ibu dhâbu mèna' kana. Kèng jhâjhâlâng tuh hebat, Pak. Ghuru lambâ' moller. Rap-rap, kan? Rap-rap. Atapa, Pak. Atapa andi' lèmbâng. Sè sarè, Pak, napa? Tèra'. Dinah ko' makè matè, sè penting ko' semma' ka tèra'. Nyemma' ka tèra', ghâgghâr lèmbângnga, tèdhâ' bi' orèng, matè. Ko' sè penting husnul khotimah. Ko' polana dâ' karè napa lambâ'. Bhender, ghi? Apa èngghi? Pas ngoca', "Apa makè manossa kè mon ècocco', ta' matè, ta' kèra matè, mon bânnè dâpa' ka bâktona." Betul? Èngghi. Kan bâdâ kalimat, "Man lam yamut bis-saifi mata bi ghairihi." Gitu loh. "Man lam yamut bis-saifi," sapa orèng sè ta' matè cocco', èpatè'è peddhâng ta' matè, mata bi ghairihi, pagghun matè ghârâ-ghârâ laèn pagghun. Ta'addadatil asbab, sebab-sebab kematian banyak, tapi wal mautu wahid, tapi mati itu satu, ta' ngèdingngaghi sebab. Nyo'on lanjhâng omor. Bisa. Tao, nè. Ma' tanya ka ghulâ. Kèng mon dhâbuna ulama, dua pemahamna, mènta lanjhâng omor. Bisa kèng ghonjhurna, jhâ-rajâ, omorra padâ bân èbuwân taon. Makè omorra pandâ', tapè padâ bân èbuwân taon. Imam Ghazali ta' dâpa' 60, tapè karya kètabbhâ 450 judul. Ghulâ bân sampèyan sèttonganna ta' tao ngarang. Maca ta' tao. Apa polè ngarang, maca ta' tao. Tao, lesso. Imam Nawawi ka'dinto ngodâ cè' ngodâna. Tapi ternyata beliau ka'dinto karangna kètabbhâ luar biasa. Imam Nawawi ka'dinto. Ya lambâ' nga' nèka para rabu. Mangkèn ta' patè pon. Marèna nèka sampèyan kan apasa marèna nèka? Yo, coba, mon mondhut dâri hadis sahih, insyaallah. "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifan." Sapa orèng sè apasa saarè fi sabilillah, è jhâlân Allah, ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifan. Èpajhâu bân Allah bhâdhânna ka'dinto, èpajhâu 70 jhurâng, bân sabbhân jhurâng sataon, berarti 70 taon. Mon pas 30 arè marèn pasa'an, ta' pètto' kalè tello', ta' 21, berarti 2100 taon. Huh, jhâu dâri naraka, jhâ' 2100 taon. Lan sabâl manyemma' polè ka naraka. Lan ta' kèpè' jân semma'. Bhender, bhender. Lailatul Qadar marèna, mon ibadah khairun min alfi syahrin. Kèng sènga' la, jhâ' bâdâ ulama sè adhâbu, mon bâdâ kalakowan, mon bâdâ bâkto, mon bâdâ bâkto, mon bâdâ tempat sè bilâ alako bhâghus ka'dinto bâdâ mo'a. Tes, tes. Bismillah. Amun nyètong. Halo, halo. Mon bâdâ tempat, tidak makè monyè dâ' iyâ lakon seperti kèdhing. Èkèdhingè budi. Ah, iyalah, jhâ' mè-rammè. Mon bâdâ tempat, mon bâdâ bâkto sè ka'dimma mon alako kabhâghusân è tempat bân è bâkto ka'dinto bâdâ mudha'afatus tsawab, bâdâ tèkellan ghânjhârân, ngastètè dhâbuna ulama. Makè kajhubâ'na tako' ètèkel kèya, ko'. È Mekka sampèyan è Tana Haram 100.000. Mon lako bhâghus. Sènga' mon lako jhubâ' tako' 100.000 kèya. Dhâggi' bâcaan kanca ghulâ, ko' ghi' parpana tawaf, bro, ghi'. Ngabâs rèng Iran, din-raddhin, ghi'. Èlèrèk kiri, pon, ko'. Mata sè kanan ngabâs Ka'bah, ko'. Sè kiri ngabâs rèng Iran, ko'. Kan impas jârèya, ghi'. Padâ 100.000 narè, ko'. Apa kèra kan bisa èkarèna dâ' iyâ, apa? Duh, la. Dâteng dâri Mekka, dâteng ajji, pas soro abhâjâng, pas ta' abhâjâng, pas ta' abhâjâng, bân, Ji. Jhâ' ko' tang Mekka, yâ. Ma' dâ' iyâ, apa tang ngèdhing kabhâr. È Masjidil Haram, rowa bânnè Tana Haram, la 100.000, bârâmpa arè ko' dissa'. È Madinah, lu jhâ' 1.000. Wah, mon ghun sataon ta' lowang tang dija. Ma' wah Pangèran èna-kèrèna dâ' iyâ ko' ma' ghetto. Lu jhâ' bâdâ carèta lambâ' sè ibadah 500 taon, bah ta' nèng porop dâri mata sè yèr-lèyèrran. Dhâddhi mon ibadah kèng èporop, iyâ, harus 500 taon berhak untuk mendapatkan sorga gara-gara kalakowanna jârèya. Sènga' kabâlâ, iyâ, matana ro ta' nèng porop dâri kalakowan jârèya. Artèna, kaulâ bân sampèyan nèka maso' sowarghâ kèng karna rahmatta Allah. Ngghi, bhender, ngghi. Kan bâdâ hadis kan itu, sahih. "La yudkhila ahadan, la yudkhila ahadan amaluhu al-jannata." Tadâ' carètana kalakowan dimma bhâi sè bisa menjamin kepada seseorang untuk bisa masuk surga. "Wala anta," sanaosa ajunan Kanjeng Nabi, "wala ana," makè engko' ta' bisa. "Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatin wa fadlin." Kecuali kèng Allah aberri' rahmat bân fadl ka engko'. Dhâddhi engko' rè maso' sowarghâ kèng karna rahmat Allah, kèng karna fadl Allah. Jelas? Jelas? Pas terus kemudian sampeyan bertanya, "Loh, apa sih gunanya sholat? Apa sih gunanya puasa? Apa sih gunanya mengaji?" Mengaji, sholat, dan puasa itu semata-mata ingin menentukan tempatnya kalian di mana. Kaulâ pernah mangghi nèng syaran ayyuhal walad. Allah ka'dinto pernah adhâbu nèng hadis qudsi, "Ya ibadi, udkhulu al-jannata bi rahmati." He hamba-hambaku, masuklah kalian ke dalam surga sebab rahmatku. Sebab rahmatku. Sebab rahmatku. Bâ'na jârèya maso' sowarghâ kèng karna tang rahmat. Kèng sènga', iyâ, mara. Karè mèlè bâ'na tempadda jârèya sebab amalla bâ'na. Paham? Dhâddhi, ghu'-lagghu' empèyan tèngghi amal ka'dinto sabâb kalakowanna empèyan. Kèng mon maso' sabâb rahmatta Allah. Mangkana mon bâdâ orèng adu'a, "Malar moghâ dhâr maso'a sowarghâ kalabân asareng Kanjeng Nabi," sampèyan pangoca', "Amin." Mon ca'èpon Syekh Sawi ta' bisa, ta'? Ta' bisa, ta'? Loh, ayatnya jelas, Kiai. "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada was shalihin." Syekh As-Sawi adhâbu, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihada fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Dhâddhi, mon bâdâ ayat, "Siapapun saja yang taat kepada Allah dan Rasul, maka dia akan dikumpulkan bersama orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah, nabiyyin, siddiqin, syuhada, salihin." Polana bâdâ ma'a, beserta èpapolonga. Tapè dhâbuna beliau, yang dimaksud dengan ma'a itu bukan sederajat dan bukan bersama masuknya. Terserah amalla. Empèyan bân ghulâ amalla jhâu bân Nabi Muhammad. Yâ Nabi ngadâ'ân. Mattowa panyol-manganyola. Kennengnga ta' padâ. Kèng ghun coma nèng tafsir, èdhâbuwaghi bisa acabis ka Nabi Muhammad kapan saja. Kèng dhuli abâli jhâ' wot-maghâwot. Jelas? Iyâ, ta' osa wet-ruwet, nah, mari kalau mau dilogikakan. Sampèyan nèka sareng para kiai satu majelis. Majelis napa? Majelis pengajian. Kèng kennengnga ta' padâ. Betul? Iyâ, dâ' iyâ bhâi la. Kèng ca'èpon Gus Baha Nur Salim. Ko' mon maso' sowarghâ enjâ' ter ta' bhârengnga Kè Maimun Zubair. Cangkolang, wah. Dâ' remma ko' mon pas andi' bidadari, pas è ajânan bâdâ kèyaè kan ta' nyaman, jâ. Ma' cora' maso' akal, tè. Abâ' andi' bidadari pa-empa', pas è ajunna kèyaè. Dâ' remma. Ta' iyâ, Ka'? Apa dâ' Kè Zuhri, umpama è ajunna kan ta' nyaman, dinah bâk bâ-mabâ bhâi kan. Pèndhâ bâk bebas, no, rèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèngko' ta' jhukemmè ngara. An, kita lanjut. Jadi penghafal Al-Quran itu, oh, ta' usah, ta' usah, pon. Jhâ' tambâi. Jhâ' ta' toron ghulâna. Jadi, penghafal Al-Quran itu begitu. Mangkana kaulâ berharap ka'dinto nèka jhân bânnya' sè ngafallaghi Quran. Pengumuman, tako' ta' ngèdhing kabhâr. Mon sè dhisa sakampong rè dâ' sè hafal, sènga' lho. Ngapallaghi Quran nè hokomma fardu kifayah. Dhâddhi mon dâ' sè ngapallaghi, sènga' dhusa, sènga'. Empèyan ètolongè bân pondhuk kanto pon. Bâdâ sè hafal, sakalangkong empèyan. Empèyan ngapallaghi dhibi' la ta' tao. La ta' bisa. Iyâ mon tahsin bâca'anna dhibi' la ta' ètemmo dâremma. Ulai, ulai. Bilâ sè hafal jâ? Hah? Ngghi, ngghi, bhender, bhender ngghi. Oh, kèng mon orèng semma' ka Al-Qur'an, langsung, bah, dhâddhi orèng sè palèng molja. Pokokna sè semma' ka Qur'an molja. Èbèrri'na conto. Bâdâ malaèkat sè èparcajâ kaangghuy matoron wahyu, asmana malaèkat Jibril. Dhâddhi katowana malaèkat, bah. Sih. Ara. Hah? Bulân Ramadan, bulân sè èparcajâ ètoronè Qur'an. Dhâddhi katowana bulân, wah. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bâdâ nabbhi èpatoronè Qur'an. Dhâddhi katowana nabbhi, wah, Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Arè. Terro dhâddhi katowana. Bhâi, hafal Al-Qur'an. Pottrana sampèyan, wor. Wah. Kèng mon molèyan marèna pasa'an, jhâ' pas lantor. Ya, HP-na. Sana bâli ka pondhuk, èlang du juz. Ècapo' TikTok. Tratatatata. Jhâ' mangkèn aghuring tellor bâdâ TikTok, ka. Ko' ma' ton-ghetton ghellâ'. Bu. Empèyan ana'na la tello' ghi' a-TikTok ka kamma. Lur. Empèyan ana'na la tello' ghi' la TikTok bhâi. Halu jhâ' nya'-bânnya' tèngka la asar para' maghribbhâ. Ta' ngèdhing kabhâr empèyan. "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè dâpa' ka omor 40, kèng kabhâghusânna ta' lebbiyân bân kajhubâ'ânna, yap-siyap sè maso' naraka. Mayu, dâ' emma' rèya. Mayu, dâ' emma' rèya, mara. Mayu, mayu. Dâ' emma' jârèya la. Perhatian, perhatian. Kan mon di attas 40 rè kan, èngghi, SMS dâri malaèkat la kerrep kan? La ghuru jâ' dâ' ka. Oh, bân SMS rè. Marè SMS dâri anu, pas temmo ngakan, pas cothot ghighi to. Alhamdulillah, la resmi kana. Tola, nèka dhi ghulâ la lowang, lowang. Insyaallah ta' bisa jâ. Mangkana koca' tamanni mon terro ngodâ'â polè. "Wa mata wa laita syabab ya'udu yauman." Semoga masa mudaku kembali lagi. Dimma, aduh. Ko' ta' parcajâ. Omor sanapa sampèyan, Pak? Mon dâ' attas, Cong. Dâ' iyâ, ko' palèng ta' parcajâ. Ongghu ta' parcajâ. Mon dâ' attas, Jong, 70 kona. Kèng mon ka bâbâ, 17. Yah. Dua kopa' binè'an ta' bisa. Jhâ' co-ngocowan, ta' bisa, ko. Enjâ' la, ta' bisa. Hoax, hoax. Can rèng Arab, kalam fadhi. Omong kosong. La, ta' 70, ta' 17. Ta' bisa. Ta' bisa. Ta' ngènom, ta' bisa ngènom. Ta' bisa, ta' bisa, ko. La, lambu. Nang-nang. Jhâ' la kaca bhâi mayu awirid. Tako' èsèlèp kacèr bân malaèkat. Manè, ghighi codhot, kadhâng mata. Èbâca dâ' iyâ, waduh, ma' la kacangkar. Ongghu ghulâ maca Qur'an kacangkar, kèng todus aca' kacamata ro. Èngghi, tako' èsangghu aghâjâ, padahal kèng la, jhât la plus, cè' plus rè. Iyâ, kacangkar. Kèng mon ka pèssè enten. Ma' ta' tarahum ta' iyâ. Kèrèng binè' polè, ma' cè' taon. Raddhin jhubâ' tan. Enten, ane ghulâ ma' todus jhâ' binè ghulâ bâdâ rè dhiyâ adâ' rè. Jhâ' biyasa ghulâ lakar. Ghulâ makè bâdâ rèng binè raddhin, wah raddhin rè. Wah, èkocan binè ghulâ. Kan berarti usaha sokkor, lakèna normal. Ente' ghâllu, ente' ghâllu. Ente' ghâllu, ente' ghâllu. Ma' dhâddhi ghun rèng tangsèl, sè wa'-matowa'. Mara, Nabi Muhammad ya adhâbu, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Arè. Dunia itu yang aku senangi ada tiga. An-nisa, rèng binè'. Nabi Muhammad rèng? Heh. Rèng tangsèl wat maghâwat. Ghulâ ghi, maghi bâdâ rèng binè' lèbât ghulâ ta' terros sakadhi tènè. Vaksin polè jiyâ. Berri' Moderna makè tello', jâ. Ta' normal, jâ, jâ. Ta' bisa, jâ. Dhâddhi, omor 40 ngastètè. Apa, Di? Ambu la. Jhâ' malolo mèndhom. Ma' lebur sampèyan èkampè' kopèngnga, Pak. Sè kampè' kopèngnga mattowana, sè ngampè' mantona, ma' bisa jhân ghulâ. Ghulâ ma' ghetton. Ana'na èkapolong tèdung, kopèng mattowana èkampè', kok. Èngghi, kan? La, aduh, ya Allah. Kèng empèyan ta' langkong nyo'on sapora, pottrana panèka bi' ghulâ matorraghiyâ. Cobhân rèng nyarè èlmo nèka tello'. Terro nènga? Sèttong, dhunnya. Duwâ', nasab. Tello', korang bungkol eppa'na bân embu'na niyatta. Bânnè bungkol orèngnga. Tong, dhunnya. Orèng nèka andi' dhunnya mon eppa'na bân embu'na soghi, kadhâng na'-kana' mondhuk ta' bhâjjheng, jâ. Dhu, ta' ka'dinto ko' la andi' toko. Ko' makè ambu pakon, ya, soghi ko'. Ta' bisa, jâ. Bâdâ orèng nèka ta' andi' dhunnya. Ta' andi' dhunnya, ta' andi' sakalè. Ampon ta' bhâjjheng. Oh, ambuwâ ko' apa wah landu'ân. Ko' nolongnga bhâi, wah. Bâdâ nasab, pottrana kèyaè rajâ, kadhâng nakal dâpa' ka mondhuk. Ta' ka'dinto ko' lora. Ta' bhâjjheng, ten. Bâdâ sè bânnè andi' nasab, nasab rendah, kan. Bânnè pottrana pasèra-pasèra. Ko' makè bit-abit mondhuk, ta' rèng pagghun dhâddhi tanè, yâ. Sanèka. Nèka cobhâ, nèka. Pakorang bungkol eppa'na bân embu'na, eppa'na bân embu'na dhâddhi eppa' bân embu' sè nèserran, bânnè sè èman. Ko' ètokol, Ma', bân ustad, Ma'. Arapa? Ambuwâ. Mara, pabellingnga macolon bân ko', bân. Pangoca' embu'na. Bâh, ma' ta' nèser, bân. Ko' bânnè ta' nèser, lè', èman. Terros sè bhender. Engko' èpokol, Ma', bân ustad, Ma'. Rèng dimma jârèya? Èpèngkè dinna. Rèng dimma jârèya? Visum, visum, visum. Bâghi, wah, ka pak polisi. Mellè èokom. Apa sampèyan ma' dâlâ sanèka? He, darbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pokolna rèng towa ka ana', iyâ padâ bhâi. Pokolna ustad ka morèd, padâ bân pupuk ka tamennan. Subur. Jhâ' rèng ustad ta' kèra mopok malolo. Iyâ, mon èpopo' malolo lengger. Masa tiyâ, dhu, konè' iyâ no sakonè' la pegghel, dhu, dâ' emma'. Mon lambâ' co' peccodhon, mbok bâbârâ nè. Kaulâ onèng bârâ bân kang-pokang nè lambâ'. Èpacenthar lambâ' bi' almarhum Ustadz Halimi. Gara-gara ngèdingngaghi radio, apa, dhu, sandiwara radio. Angling Dharma. Ngèdingngaghi. Weller kaulâ lambâ'. Sarah. Dan Mbah pidato. Mon meller, bângalan, pokol, bârâ, bârâ. Angling Dharma, Ma' Lampir, itu, bârâ. Menya' perrèn ka kaulâ Ma' Lampir. Apal kaulâ lambâ', mon anu, apa? Oke. Lebur, lebur, lebur dâremma, lo. Penasaran, penasaran. Ya, polana noro' ngako' meddhângnga bersambung. Arè apa nambah ini? Kalepaè saya. Lebur. Mangkana mon bâ ghulâ è compo' santrè ler-mameller. Ghulâ ngoca', "Enjâ' dhâng-bâdhâng, Kocong. Ko' la molèya. Bân ghi' mangkaddhâ. Ko' padâ meller." Aduh, ya Allah. Dhu jhâ' mon terro molèya malè panas, Pak. Dubur èberri' bâng potè ro lambâ'. Mon santrè satèya laèn, mon binè'an mon ta' pernah. Semaput, Pak. Sih. Kejang. Wuh, kejang. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Huh. Cè' ta' kajindan, cè'. Dhâddhi makè bherri'na ayat ruqyah jhân alabân. Dhi-budhina èpamolè. Wah, sanna molè, alhamdulillah. Ajjhina TikTok, Pak. Lah, lesso. Rèng towana ghun nyala'aghi malolo, wo, dhu apa? Kaulâ tanya ka sampèyan, "Ta' langkong Kè Zakaria abdhina ghi' terro anu kènto integrasi." Bu, Ibu, sampèyan mon momondhuk pottrana mellè lemari, mellè napa, mellè napa, ghuru, cokop 2 juta? Ta' cokop, jâ, pon, Kè Zakaria. 5 juta? Oh, cokop, alhamdulillah. Bâdâ wali santrè sè pas acabis ka kiyaèna 2 juta? Lo, jhâ' kopa'è mon cerrè'. Iyâ. Oh, mon soro ngocol dalil nampes. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sè, sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama. Mon la molja'aghi ulama, palambâ' ka ulama. Mon teppalang ana'na ta' alim, ghu' lagghu' kompoyya pagghun alim. Tapè pagghun cerrè'. Padâ bânnè kamar bâ'na kana ètolès è tèmbon, "An-nadhafatu minal iman." Sarkap nya' è bâbâ. Padâ bân rèng Madhurâ dilarang kencing di sini. Wah, pangersèt ke di sana. Ba, ba, ba. Ndak boleh kencing. Di sana, ke sana oleh kan di sini. Engko' ngersèt ke di sana. Jhâ' mon rèng Madhurâ. Lesso. Santrè dâ' nèka la kan. Terakhir. Halo. Ghulâ lagghu' andi' pangajiân pokol 8. Pamekasan. Libur apa? Enjâ', Bu. Adâ' roma. Èpatotop. Kèra kan jhâjhân apa? Abis sanggup berapa jam di kanto ka Madhurâ mala-mala. Jhâ' ghulâ ta' andi' sepèdana Siva. Ghulâ cè' terrona ka sepèdana Siva. Èngghi, kè. Ta' tao, bâdâ wa kalowarna rowa. Nyaman ngarane. Onjhângan pèt-mèpèt dâpa'. Jangan panggil aku anak-anak, Paman. Ustad, Ustad dâlâ kè tabu' sè ngelkel. Sampèyan ma' ngonjhâng kèyaè ta' bârâs, sampèyan. Jhâ' ghuru la ta' bârâs kadhâ' nèka kèyaè onjhâng. Ampon, sanèka. Terakhir, ghulâ mator. Ghulâ nerrossaghi dhâbuna sapa ghellâ'? Sayyid Muhammad. Mangkèn bâdâ tambâ'ân dâri Habib Lutfi. Mon è kobhurân nèka nyaèpon terro ta' ancora, pabânnya' maca sholawat. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi. Saya ulang, tallahi annal arda la tablihi. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi. Tubuh yang dalam hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi. Sesungguhnya bumi tidak akan berani menghancurkan tubuh itu. Dan bukan hanya itu, Bapak Ibu. Nèka kaitan dengan dunia pendidikan. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokahnya melazimi atau istiqomah baca sholawat kepada Nabi Muhammad, nèka èpatatemmo èsèlènaghi ka ana' bân ka kompoyya. Dhâddhi orèng sè lebur maos sholawat kènto, pottrana bân kompoy insyaallah dhâddhi rèng ghus-bhâghus. Ma' bisa, napa èngghi? Loh. Begini ceritanya, wahai saudara-saudara. Ada satu hadis qudsi, ini kuat. Bahkan Ibnul Qayyim meriwayatkan juga ini di kitabnya. Allah nèka can pernah adhâbu sanèka, ya, ka Nabi Muhammad. "Wa izzati wa jalali. Law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, demi kemuliaanku dan demi keagunganku, andaikan manusia itu akan sowan kepadaku, acabisa ka engko', lèbât lorong dimma'a bhâi, nyarè lorong dimma'a bhâi, bân tok-tok-tokan labâng, lèbât labâng dimma'a bhâi, mènta bukka'aghi labâng, lama fatahtu lahum. Bi' engko' ta' èbukka'ana labâng, Muhammad. Hatta yadkhulu khalfaka, sampè' orèng jârèya acabis ka sèngko', khalfaka, di-budina bâ'na. Paham, ghi? Paham? Oke. Empon la sanèka, pon. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan acabisa ka Allah lèbât Nabi, mangkana, mon bâdâ orèng lebur maos sholawat, jhâ' bân-sarombân, jhâ' so-ngamoso. Anapa? Labâng Allah la èbukka', mandhi pangocap. Pasemma' sampèyan ka Allah lèbât Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa polè sampèyan pas ngoca', "Bâ' kennal lagi Nabi Muhammad, ghi, jhâ' orèng ta' kennal ka ghulâ." Mon ghulâ maca sholawat. Rawahu Muslim, bâdâ hadis. "Wallah, inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Kana yusallimu alayya min qabli an ub'atsa. Wa inni la a'rifuhul ana." Demi Allah, engko' rè kennal ka bato-bato è Mekkah ro sè pernah ngolok salam ka engko'. Sebelum engko' dhâddhi nabi, engko' sampè' tao ko' dimma'an batona. Coba, bato ta' andi' nyama, bato ta' andi' eppa', bato ta' andi' embu', ngolok salam ka Nabi Muhammad. La lambân-lambân Nabi Muhammad hafal. "Wa inni la a'rifuhul an." Engko' hafal sampè' satèya. Napa polè sampèyan sè bâdâ eppa'na, bâdâ embu'na, bâdâ nyamana, bâdâ kennengnganna, bâdâ alamadda, pas ta' kennal Nabi Muhammad. Ya padâ bân kalèbunan ghâruwa, adhu. Apa can dinna' patèngghiyân? Sampèyan mon bâdâ pèlèyan patèngghi ka'dinto, sèra'a saos, molaè dâri bun kampong, tèmor ka bun bârâ', bârâ' todus jhâ' lao'. Sanèka. Mon bâdâ patèngghi mennang, pastè sè èberri' kaadâ' mon bâdâ sombhângan pendukung. Dâ' iyâ marè la ta' wet-ruwet. Bâ ta' osa kopa'è la kardâ' iyâ. Iyâ maberri'na ka sè ta' dukung jhâ' lambâ' bâktona pèlèyan ca'-ngoca'è. Betul? Nabi Muhammad nèka la jhânjhi lalambâ', sampè' bâdâ ghâruwa nèng Masjid Nabawi cè' rajâna, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafaatku itu juga aku sediakan untuk umat-umatku yang berdosa besar. Artinya napa? Makè andi' dhusa rajâ sareng Nabi Muhammad, ghi' bherri'na syafaat. Tapi pertanyaannya adalah, sapa sè candhâk kaadâ'? Iyâ, mon sè candhâk kaadâ' sapa? Iyâ, tadâ' laèn orèng sè kennal ka Nabi Muhammad. Sapa sè kennal ka Nabi Muhammad? Iyâ, sè bânnya' maca shalawat ka Nabi Muhammad. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah," kan bâdâ ghâllu. "Aktsaruhum alayya shalatan." Palèng otamana manossa ka engko' ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat sè semma' ka engko', orèng sè palèng bânnya' maca shalawat ka sèngko'. Candhâk kaadâ'. Iyâ, mon sè ta' patè maca shalawat makè tolongnga, modiyân antrèyan. Empon la bâca, pon. Jhâ' ghi' la pidato malolo. Padâ bân dâ' iyâ, mon pelengngen ngènom budrek, mon pelengngen ngènom budrek, mon pelengngen ngènom budrek. San la pelengngen bâ ghun apidato, mon pelengngen ngènom budrek, mon pelengngen ngènom budrek. Iyâ bâ ghun pelengngen. Iyâ ta' ènom budrek, ah. Mon terro bhâghus, mon terro molja maca shalawat, mon terro molja maca shalawat, mon terro molja maca shalawat. Kèng ta' èbâca, apa kèya? Faqad warada fil khabar. Kèng sè Arab-Arab rowa, mon sè anu kan enjâ'. Faqad warada fil khabar. È bâbâ atowan. Allah! Padahal ta' ngartè apa sè. Ta' ngartè apa rowa. Faqad warada fil khabar an sayyidil bashar annahu qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shamad dahr." Wa fi mu'awadati shiyam dalalatun alal iman. Sè bâbâ atowan. Allah! Sapa orèng sè apasa bulân Ramadan, pas ètoro'è apowasana marè bulân Syawal, maka padâ bân apowasa sataon. Lang-ngolang apowasa, arè mènta'aghi dhâddhi dalil jhâ' jârèya imanna sèpa'. Sè maca ta' apasa. Sè bâbâ ta' ngartè. Ongghu. Kaulâ sandhâ bâ' ka bulân Syawal, èobâ bi' kaulâ hadis. Jhâ' kaulâ ta' apasa. Bocah ghellâ' padâ. Iyâ, mon polana nèng Tanbihul Ghafilin adhâbu ollè ghânjhârânna nyoro, jân, tapè dâremma, iyâ. Ta' patè nyaman, yâ, gitu. Para tarètan. Ajunan terro jhâ' mon lempo. Ka'dinto mènabi ènom. Samènggu saos ampon bâdâ parkembangan. Sè ajhuwâl koros. Arè sè bâbâ ngoca', "Ènom dhibi'." Iyâ, jhâreng sè juwâl jhâ' mon lempo. Sè juwâl koros. Para ibu-ibu, bila Anda ingin langsing, minumlah ini. Merek ini tidak terkenal. Tapi Anda ketika minum 2 minggu saja tidak ada hasil, kami akan mengembalikan uang Anda. Sè juwâl, wuh. Aro sè bâbâ ngoca', "Arèya bârâs panja' sè juwâl." Bhender ghi, bhender ghi. Nèka ghulâ ta' bhânta sè laèn. Ghulâ. San la maca khotbah ongghu ta' pasa. Tapè maca rèya kok dârem. Iyâ, mon polana jhât bâdâ dalil jhân ollè ghânjhârânna nyoro. Kok kèng ghun dârem adâ' iyâ rowa. Mon pas malaè orèng rè kodhu marè èlakonè kabbhi, dâ' rèng malaè ko. Jadi kayaknya, ya, bâdâ ra anu dalil kèng ghun dârem ru, para sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, maca sholawat pabânnya' marèn. Hi? Pasa'an pon para'. Jhât, bulân mangkèn bulân. Sholawat napa, Kè? Apa nyambiyan, Pak? Siapa lah? Ya, palèng afdhalla sholawat ghi' ghâruwa, sholawat Ibrahimiyah sè sholat ghâruwa. Ghâruwa baca, Pak. Wah, ros-toros pokoknya. La jhâ' tong-bitong kala ghu-ghâggu. La jhâng ghâllu, Kè. Ya, kala sè pandâ'. Apa? Pokokna la jhâ' sebbhut Muhammad malolo. Apa kan iki? Ya, mon polana ghulâ pernah anu, pernah apa ya? Pernah maca kètab, nyamana kètab apa? Hubbun Nabi wa Alamatuhu. Nèka lambâ' can orèng-orèng bilâ songkan ngoca'an sanèka, can. Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Lebur èdingna. Polana Arab. Mon è Madhurâ ta' lebur jâ. Du Muhammad. Du Muhammad. Aduh. Ta' lebur jâ. Posang la kèna. Muhammad sapa jâ? Kèng mon bhâsa Arab lebur. Wa Muhammada. Wa Muhammada. Seneng. Nèka kan biyasa mon binè'an ngeronyo, kan? Kan noro' kabbhi. Dinna' arè biyasa entar sekitaran rèya, tu'ut. Tu'ut. Nek tegghu' dhâggi', Bu. Wa Muhammada. Wa Muhammada. Wa Muhammada. Ta' bârâs, wah, ngoranyap. Apa kèng osa ontal bân Kè Muslim rowa apa? Ma' dâ' apa rèya? Jhâ' kabhuru. Oh. Jhâ' ro kabhuru, jhâ'. Sè kabhuru ro iklan. Ngènom bârâs ro iklan. Laonan, ra. Sampèyan ta' lebur tan ro kabhuru. Kah dâpa'. Enga' santrè nèka. Oh, santrè nèka nèng jhubâ' santrè nè. Apotongna ro ta' patè anu ta' gaul, ya. Kèng enga' è dinna' makè jhubâ' bhindhârâ. Sampèyan nè padâ bân seppur. Dâremma seppur? Alat transportasi palèng jhubâ' seppur. Palèng lanjhâng kadhibi'. Sala bâdâna bessè, ajhâlân è attas bessè. Kèng seppur ta' terro makè èberri' aspal. Selalu berjalan di jalannya. Seppur istiqomah. Bilâ jadwalla kol 7, èajhâk kol 6, ta' endâ'. Kèng alhamdulillah, seppur istiqomah. Ajhâlân è jhâlânna dhibi', ta' terro ka jhâlânna orèng. Maka seppur molja. Ma' bisa, mon seppur lèbâddhâ mobil ambu. Bhender? Ah. Nèka sè èdhâbuwâna Kè Hasani Sidogiri, "As-santri huwa may ya'tasimu bihablillahil matin, wa yattabi'u sunnatar rasulil amin, wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin. Wa hadha ma'nahu bis-sirah wal haqiqah, la yubaddalu wa la yughayyaru." Kan niku kan. Dhâddhi, sè èkoca' santrè nè, orèng yang berpegang teguh di jalan Allah, negghu'i sunnah-sunnah Nabi, ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri, konsisten è jhâlânna, èberri'na aspalan, ta' endâ'. Pagghun, jhâlân nèng è aspal, ta' endâ', jhâlân nèng rel kereta api. Karena apa? Orèng nèka mon ta' jhâlân è jhâlânna, orèng nèka mon ta' jhâlân è jhâlânna apa bhâi, akan beralih fungsi dan beralih nama. Parao biyasana jhâlân neng è tasè', mangkèn bânnya' parao ajhâlân è aspalan, akhirnya berubah nama dan beralih fungsi, bernama odong-odong. Aro sala jhâlân, no. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Inna safinata lam tajri 'alal yabasi. Bâ'na terro salamet, kèng ta' ajhâlân jhâlânna salamet. Kèng aèn, adâ' carètana parao ajhâlân è tana kerrèng. Yâ, pon rèng Madhurâ, mon terro salamet, pabânnya' nyo'on salamet. Ajhâlân jhâlân salamet. Jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Mon andi' pèssè, amet salamet. Apalagi rè? Ijazaan, ijazaan. Ijazah mutlak. Mon terro salamet, pabânnya' nyo'on salamet ka Allah. Ajhâlân jhâlânna salamet. Jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Mon andi' pèssè, amet salamet. Yâ, kan rèng Madhurâ nèka è Wonosari termasuk. Kan malolo mabâdâ salametan. Ettan rè artèna jama'. Muslimat, muslimatan. Muslimat orèng bâbinè' kadhibi', muslimatan bânnya' orèng bâbinè'. Yâ, la yâ. Rambut, rambutan. Rambut obu' sèttong, rambutan bânnya' obu'na. Iyâ. Salamet, salametan. Salamet ghun salamet sèttong, salametan tompo'na salamet. Yâ. Dhâddhi, mènabi bâdâ kèyaè kabhuru apidato, pas kèyaè, "Ma' kabhuru, kèyaè?" Ngèssèna muslimat. Aro nyaè. Mon ngèssèna muslimatan, aro berarti ngèssèna pangajiân. Pangartè, pangartè. Iyâ, ollè paham. Ollè paham. Bânnya' ollè mèyan di ghulâ. Salametan. Boh, dâremma salametan, kodhu bâdâ dalil lagi, Muslim. Ma' tadâ'. Andi' sepeda motor, salamet deh. Bâdâ dalil, bâdâ. Ma' tadâ'. Coba congo' nèng Al-Fiqhu 'alal Madzahibil Arba'ah. Asy-Syafi'iyyatu qalu yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaihi inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil ursi au lil khitani au lil qudumi minas safar au ghairi dzalika mimma dzukir. Penganut faham Imam Syafi'i berkata, berpendapat, yusannu, disunnahkan hukumnya, sun'ut ta'am, aghâbây dhâ'ârân, aghâbây dhâ'ârân, wad da'watu ilaih, bân ajhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr sè èdhâ'âr panèka. Kapan? Inda kulli hadisi surur, di setiap datang kebungaan. Sawa'un kana lil ursi, padâ bân rèng bin-makabin. Walimatul urs. Au lil khitani, marè nyonnat pas ghi' èsalameddhin. Bâdâ dalil, terros aku dâ' dalil. Parcajâ iyâ, ta' parcajâ iyâ. Au lil qudum minas safar, otabâ dâteng jhâlânan. Alako ka Malaysia sukses, nangghâ' pangajiân. Bâdâ dalil rowa. Au ghairi dzalik mimma dzukira, dan lain sebagainya. Rèma ta' wet-wet. Kèng tapè sambi pèkkèr ghâllu nè'mat bân salameddhâ. Mon ghun sepeda motor sala ollè ngredit, pajhâng-onjhâng sè bu orèng tompes bhender sepedana. Aduh, pon, demikian. Lesso la. Oh, pokol 11, pon. Nèka bân moy-tamoyna marèn, buh, hampir deh. Kaulâ malem berangkat pokol 1 napa' kanto pokol 7. Kaulâ lagghu. Dhâddhi, wah, hampir deh, hampir. Oleh karena itu, wahai saudara-saudara, doaaghi pondhuk dhika sajâna barokah, rajâ manfaat. Bân ajunan ngastètè, mon semma' ka pondhuk, semma' ka masjid, ngastètè ghi. Al-alim kal Ka'bah, orèng alim padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, sè jhâu dâlla ajhuwâl sabâ entar ka Ka'bah. Rèng Bondowoso ajhuwâl sabâ entar umrah. Rèng Bondowoso juwâl sabân, entar hajji, kèng ghun terro tawaf è Ka'bah. Wa yazhadu fihal quraba, kèng sè ma'-semma' pas cora' dâ' apa. Pesantren ghi' nga' ghânèka. Sè jhâu nyombhâng, sè semma' matamoy. Biyasa, biyasa la, biyasa, biyasa. Sè jhâu nyombhâng ka'dinto kèya, sè ma'-semma' adâ' apa. Cè' dâ' iyâ lalamba'. Mala mon bâdâ sabâ tar sekitar pesantren, bânnè èbâghi, jhân èpalarang. Ta' bânnya' mon tadâ' pangalaman. Kèyaè nèka tower, pesantren nèka tower, sè mèlo sinyal sè jhâu-jhâu. Sè ma'-semma' adâ'. Ghâ'-ghâ'. Masjid nèka polè. Nèka masjid ghi. Wah, mon sè jhâu mangkat ngadâ', tako' ta' kajhâpo'. Sè semma' pas ngoca', adzan bârâmpa? Adzan pertama. Tenang, ghi. Adzan bârâmpa? Kedua. Sapa sè maos anu khotbana? Kè Zakaria. Wuh, abit, ro. Abit, ro. Abit datu biyasana. Lah, nang tenang wae kok roko'an. Mboten la iqamah, pojok sè berkah. Ngangsor, Pak. Senengnya biasa lah kan. Ghi? Kan mangkana bâdâ sè adhâbu, "Sapa sè èharamaghin sè ampo ta' mèlo barokah, barokana rèng wali, tatangghâna bân kalowarghâna." Iyâ, iyâ, kebiasa bi' kalowarghâna, iyâ, kebiasa bi' tatangghâna. Dhinèng sè jhâu aja habis. Semma'-semma'. Dah, apa? Mana Muhammad, buka kèyaè, endi roko' rai? Lorane patompes. Jhâ' ngono. Pana-panogo. Bilâ ra, asadhâka mon bânnè samangkèn panjhennengngan nèko. Pokokna bhender la, jhâ'. Bân Nabi Muhammad ghuru tèla ka Madinah dârem. Jhâ' ta' èpanyaman neng è Mekkah 13 taon. Kan tatangghâna, la-bhâlâna kan èngghi. Dâpa' ka Madinah saè, Pak. Bahkan Fathu Mekkah ècolok dâri Madinah. Nah, nèka la kan. Pasabbhâr ka Zakaria, pajalâs nèka. Nang-nennang, mon. Padâ ta' anu, nèka la kan. Pokok mon dhâddhi kèyaè jhât galau kèyaè, jhât biasa. Èkoca'è jeneng. Pokok ndâ' bhender orèng, yâ. Tenang, yâ. Du'aaghi bi' abdhina ajunan. Dâr soghi, yâ. Du'a apa dântè' di wali murid, pagghun tadâ', yâ. Dâr soghi ajunan. Dâr soghi, dâr lancar rejekkèna. Oh, jhâ' anu, yâ. Dâr wali murid, karena anu. Duh, akopa'. Lesso. Padâna mangkèn, sombhângnga bâdâ empa'. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Bâdâ sombhâng tenaga, bulân ta' andi' pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, bhânta malolo. Wah, ajaran kèyaè rè, rajâ rè, kok. Enta' nyombhâng, yâ. Bhânta malolo. Bâ, ma' bhânta malolo, ma' ta' nyombhâng. Kok rè motivator, kali. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, lagi nyothok ka malolo. Bagus, bagus, bagus. Kè sè nomer empa' nè sè ta' nyembhâng. Nyombhâng manglo, manglo. Enjâ' ibâdâ remma masjid rè bân kèyaè kana. Lu jhâ' masjid è dhisa ghân pang-pang abi ghân ngabi bârâmpa. Jhâ' bhânto sabiyasa ta' la marè. Neng-neng ra pon ta' nyombhângnga. Ta' nyombhâng ghi' bânnya' bhânta. Ma' ghighir kèyaè, jhâ' rèng cè' meller. Pola kèng bâdâ pesan sponsor, billahi adâ'. Kèng ghun la bhânta. Èngghi mon sasama pejuang kan, anu, kan cè' taon. Bânnè wali, è bâdâ iyâ kèya engko' makè roma. Ghulâ compo', sala la taro', noro' paghi' ghun manglo. Ka'dinto cèt korang anu. Mellèyaghi cèt. Neng-neng, wah. Torè, kama, cèt napa nyampeyan? Oh, anu aja, mellèyaghi won. Adâ', Pak, adâ', Pak. Èsep, Pak. Mungkin, ya, can rèng Madhurâ ghun caca colo'. Anu, bhântongè, bongkar, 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 bongkar. Atau, jhâ' kadhi ponapa saèna menurut panjhennengngan, bongkar pon saèna. Adâ' neng-enneng rè. Bâdâ anu, ka'issa' larang ghâllu kè anu, dâri masa saè jhân sampèyan. Anu, saè pon anu, pon. Sanèka bhâi. Neng-enneng ro, Pak. Jhâ' ghun tokang kopa, ro. Sami sareng, sami, dulu ya, ceritanya Ki Zaini dulu ya, dulu ya. Maddhâ ka Kuba, ghuru, jhân. Ampon, Kè. Ampon. Naghâdhina mangkè. Naghâdhina. Sareng Kèyaè madhâbu, "Toron, toron, toron, naghâdhina, naghâdhina, naghâdhina." Toron, ya. Èroko', sareng Kèyaè nyane kopi, naghâdhinana jârèya. Aku molè naghâdhinana. Sareng Kèyaè madhâbu, "Bongghâ, bongghâ, naghâdhinana la molè." Ih. Kanton kan bâdâ pagghun naghâdhina, naghâdhina. Kanton, "Apa Kèyaè? Ampon jhâ' ghânèka, Kèyaè kanto mèrèngnga ta' sèpa', kanto mon can anu rajâ musibah." Oh, ghi, ghi. Roko'è, pon. Jhâ' toro', paè bongkar dâri bâbâ manyarè lako. Pokon mon pesantren nè adâ' carètana pesantren nèka lopot. Apa sè èbângon è tempat sujud la barokah. Makè la mèrèng kanan, la mèrèng kiri, mor dâjâ, mor lao', mor attas. Pokokna tempat ibadah, tempat sujud la barokah. Bhender? È Mekkah ro ètemmo mèrèng ro. Sèlèr dâ' emma jâ ètemmo sèlèr. Tapè jâ rèng tempat sujud ma' barokah mayu. Padahal lambâ' biwadin ghairi dzi zar'in. Tempat sè tadâ' men-tamanna sakalè. Ma' subur wa' sè mayu. Jhâ' ghulâ lambâ' sè ka Mekkah partama para rabu taon, bârâmpa lambâ'? Ta' nemmo dân ghulâ maronggi. Sè maronggi la jhâ' bânnya'an. Jhâ' maronggi bâdâ è Mekkah. Lah, nèka bâdâ. Mangkèn nèka, empon la bânnya'. Dhâddhi can ghulâ, nèka tempat nèka, ghâri tempat è pesantren. Barokah nèka. Ghâ tatangghâna marèna mèlo barokah nèka. Ètemmo mèyan jhâ' mèlo barokah. Bâru arèng wal-juwal lo. Ah, bâru. Apa mon tadâ' pesantren, Pak, mokka' asar malem kadâ' rowa. Kan imtihan èkoca' ngabhungana morèd, sasossana wali morèd. Polana sangona jân bânnya'. Kan bânnya' wali morèd, Pak, ngoca', "Jhâ' bit-abit, Kèyaè, gundul, Kèyaè, gundul." Mon, sè ka'dinto para rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Mon sala, mon lopot, bânnya' anu ghâllu, saporana, saporana. Jhâ' nyala'aghi ghulâ, sala'aghi ka sè ngonjhâng. Ma' ngonjhâng ghulâ rè kan. Jhâ' ghulâ jân alèm ta' alèm, pènter ta' pènter, ghun mennang caca. Ghulâ nè ghun kecca', angghep no' kèyong dâ' illa. Kèng jhâ' juwâl, bâdâ sè andi' rè kan. Ampon saka'dinto, subhanakallahumma. Hah? Ma' ta' kabulâ ghi' buru, tan? Penggalangan dana untuk masjid. Kemma dana anu, tan? Bâddhâna. Bâddhâna apa kalowar? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد. صلى الله. صلى الله عليه وسلم. Sekali lagi. يا نبي سلام عليك، يا رسول صلوات الله. Sambil lalu dilanjutkan, pas marèn bâdâ penutup doa, lanjutaghin ghâllu penggalangan dana. Dâri abdhina korang bân langkong nyo'on sapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.